Nhà tối lắm. Vẫn tối. Phát trực tiếp à? Xấu hổ quá.